A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc, caux mbuo zuangx sienx Ziouv nyei mienh muoz, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang yaac fih hnangv. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic oc, dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv duqv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor jiex mingh yietc norm leiz-baaix, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac weic Tin-Hungh nyei en hnoi jiex hnoi yietc norm leiz-baaix jiex mingh se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih Ziouv nyei baengh orn bun duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, hlo jienv faaux hnoi jiex hnoi, yaac hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie ganh nyei nza'hmien buonc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac ih hnoi aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv daaih taux Lomaa Sou da'luoqc zaang oc. Ih zanc mbuo yiem Lomaa Sou da'luoqc zaang. Ih hnoi oix gorngv nyei yiem 12 wuov yiemc mingh jiez gorn oc, mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi liuz caux jienv hoqc hiuv oc. Weic zuqc yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh fiev daaih bun mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc. Laengz zingh Ziouv maaih haengh douh dongh ninh mbuo hnamv Ziouv, hnamv Tin-Hungh liuz tengx mbuo faan mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou cuotv daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, bun mbuo haih duqv maaih qangx doqc mbuo Iu-Mienh nyei waac liuz haih hungh hec bun mbuo Iu-Mienh ganh haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac, yaac haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv mbuo koi Lomaa Sou da'luoqc zaang yiem 12 wuov yiemc mingh oc. Lomaa Sou da'luoqc zaang 12 jiez gorn hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh, hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux tov Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou liuz bun mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc yie mbuo leih go meih Ziouv Tin-Hungh, maiv haih caux meih horpc hnyouv. Yie mbuo hnamv cuotv nyei jauv, zoux cuotv nyei sic, se maiv haih cing-nzengc, maiv haih doix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen koi jauv bun yie mbuo haih lorz duqv buatc za'eix, haih sienx kaux meih, haih bieqc hnyouv taux meih nyei hnamv, meih nyei en. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv lomh nzoih jouh meih, tov meih korv-lienh yaac tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih mengh baeqc taux yie mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo tov meih benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv taux mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh muoz, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh liuz oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo gorngv taux i ziex nyungc jiex daaih, liuz ih hnoi aengx borqv jienv jiex daaih nyei aengx gorngv gauh muonc deix. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh maiv haih zoux ei jienv zuiz mingh. Naaiv se benx jiex daaih mbuo gorngv taux naaic. Da'nyeic, weic zuqc mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Mbuo nyei loz-hnyouv se dorngx daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nor. Liuz mbuo oix funx ganh se daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo nyei loz-maengc se daic mi'aqv, hnangv mbuo jiex wuom nyei leiz. Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo nyei loz-maengc bun cing mbuo laengz daic yiem wuov wuom gu'nyuoz. Liuz mbuo souv jiez sin aengx cuotv daaih bun cing mbuo nyie daaih nangh daaih, maaih siang-ziangh maengc liuz yangh siang-ziangh maengc nyei jauv. Naaiv se jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv taux. Ih hnoi aengx oix borqv jienv yiem Ging-Sou nyei waac, a'jang mbuo doqc liuz yiem 12 wuov yiemc aengx borqv jienv gorngv taux naaiv deix jauv. Aengx maaih i ziex norm dorngx dongh longc jienv nyei gorngv taux mbuo gan Ziouv fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih zaah mangc oc, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mingh. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh muoz, mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin. Naaiv se benx da'yietv ih hnoi oix gorngv nyei, se maiv bun zuiz gunv mbuo haih daic nyei sin. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix nanv Aa^ndam nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zorqv nie daaih nanv Aa^ndam, liuz tauv qiex fai biomv qiex bieqc Aa^ndam nyei mba'zorng. Aa^ndam cuotv daaih haih tauv qiex haih maaih maengc. Weic naaiv mbuo buatc maaih i nyungc longc jienv se dongh naaiv. Tin-Hungh nanv daaih nyei sin se benx nie, liuz maiv haih yietc liuz. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou gorngv, mbuo nyei sin naaiv se haih daic nyei. Liuz, mbuo nyei lingh wuonh dongh yiem Tin-Hungh bun daaih nyei lingh wuonh se yietc liuz nyei lingh wuonh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo duqv Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv gorngv mbuo nyei sin dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei sin naaiv maaih zuiz gunv jienv, fai maaih zuiz dongh yiem Aa^ndam Ewaa daaih nyei zuiz naaiv. Mbuo nyei sin naaiv se oix zuqc hnangv nor haih daic nyei, weic zuqc zuiz naaiv dingc mbuo nyei sin oix zuqc daic. Weic naaiv mv baac dongh longc jienv haic nyei se hnangv haaix nor? Dongh mbuo caux ziangh jienv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei sin, dongh haih daic nyei sin naaiv yiem baamh gen nyei ziangh hoc yaac oix zuqc hnangv haaix nor? Bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, liuz mv bun sin ndau wuov zuiz gunv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem 12 ninh gorngv, weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo nyei haih daic nyei sin nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux. Se gorngv mbuo nyei sin mbuo bun zuiz gunv jienv nor, ninh oix haih nduov mbuo nyei ziangh maengc, haih ei jienv mbuo hnyouv hanc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen maaih hanc nyei jauv. Nzunc baav hanc nyei jauv se benx longx yaac maaih. Mv baac nzengc camv hanc nyei jauv dongh zuiz gunv jienv nyei ziangh hoc nor, nzengc camv mbuo hanc nyei jauv se kungx benx waaic nyei jauv hnangv. Zeiz nyei fai? Zien haic nyei. Dongh Aa^ndam zuqc zuiz gunv jienv nyei ziangh hoc, ninh maaih hnyouv hanc. Ninh hanc nyei jauv se ninh oix hnangv nor, muangx Saadaan nduov ninh nyei ziangh hoc ninh oix maaih cong-mengh. Ninh oix hnangv nor, guai hnangv Tin-Hungh, oix ndongc Tin-Hungh maaih cong-mengh. Naaiv se hanc nyei jauv, mv baac ninh la'kuqv gorngv ninh se Tin-Hungh zeix daaih. Ninh maiv haih benx hnangv Tin-Hungh. Maiv gunv Saadaan ganh nyei hnyouv hanc nyei fih hnangv nyei. Lucifer ninh hanc oix zoux hnangv Tin-Hungh, oix benx Tin-Hungh, maiv gunv ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv maaih leiz haih benx Tin-Hungh duqv. Weic naaiv ninh maaih naaiv nyungc hnyouv hanc nyei jauv, ninh cingx daaih hnangv haaix nor zoux hoic zuqc ninh ganh, dongh ninh horpc zuqc duqv yiem caux Tin-Hungh fu-sux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Daaux nzuonx ninh oix zuqc zunc cuotv tin-dorngh njiec taux baamh gen, ninh maiv haih duqv yiem caux Tin-Hungh nyei nza'hmien caux fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih hnyouv hanc. Weic zuqc ninh nyei hnyouv hanc gunv zuqc ninh, ninh cingx daaih hnangv nor maaih hnyouv doix-dekc Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix njaaux mbuo ih hnoi naaiv gorngv, weic naaiv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, mv baac mbuo nyei sin zungv maaih zuiz gunv jienv nyei jiex daaih camv hnyangx naaiv. Se gorngv mbuo maiv fungx hnangv haaix nor, maiv fungx mbuo nyei sin bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv zorqv mbuo nyei sin bun Tin-Hungh, mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo nyei sin nor, maaih norm baav ziangh hoc mbuo aengx haih zoux dorngc Tin-Hungh. Zien nyei mbuo lingh wuonh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc dongh mbuo nyiemc zuiz sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin mbuo caux bun zuiz gunv nor, maiv gunv mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mv baac mbuo nyei sin maiv haih ei jienv mbuo nyei lingh wuonh, maiv haih ei mbuo nyei hnyouv, ei Singx Lingh nyei gong. Mv baac mbuo nyei sin caux hnangv haaix nor? Caux yiem loz-maengc, maaih eix leiz hnangv haaix? Buatc jiex nyei fai? Dongh maaih mienh sienx liuz Yesu, jiex wuom nyei leiz jiex liuz, mv baac ninh caux longc sin zoux ei hnyouv hanc nyei jauv, nduov ninh nyei mauv nyei jauv, hanc ca'li paav laaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih heuc mbuo oix zuqc maiv dungx bun zuiz gunv mbuo nyei sin. Weic zuqc se gorngv zuiz gunv mbuo nyei sin nor, ninh haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, haih dorh mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc mbuo nyei sin, dongh maaih aapv eix nyei sin, maaih hanc nyei jauv naaiv, haih ndau wuov leih go Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei sin nor, mbuo hnyouv hanc, mbuo hnyouv oix nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei sin ziouc oix ceng Tin-Hungh, oix longc weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih, da'yietv, mbuo oix zuqc maiv bun zuiz gunv mbuo nyei sin. Liuz da'nyeic daaih yiem 13 wuov yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun sin longc zoux waaic nyei sic. 13 wuov yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, 13 gorngv, maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh oix kuinx mbuo, oix kuinx meih, kuinx yie, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz nyei mienh muoz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei sin zoux longx nyei jauv, mv zeiz zoux waaic nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai dongh mbuo sienx liuz Ziouv Yesu mv baac ih zanc caux longc mbuo nyei sin weic zoux hanc nyei jauv, zoux waaic sic, zoux pi paav laaix maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv? Ging-Sou gorngv maiv dungx longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc hnangv nor, daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh, weic zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih duqv fungx meih nyei sin bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv nyei fai? Meih duqv fungx meih nyei buoz bun Tin-Hungh longc zoux Ziouv nyei gong fai? Meih duqv fungx meih nyei nzuih longc zunh Ziouv nyei kuv fienx fai? Meih duqv fungx meih nyei hnamv nyei jauv, meih nyei m'zing, meih nyei zaux, meih nyei ziangh maengc, meih nyei ziangh hoc weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo longc mbuo nyei sin ei mbuo nyei hnyouv oix, longc mbuo nyei sin ei dongh mbuo oix buatc nyei jauv, longc mbuo nyei m'zing ei dongh mbuo oix mangc nyei dorngx, fai longc mbuo nyei nzuih dongh mbuo oix gorngv nyei jauv, oix gorngv waac nyei im nyei jauv? Hnangv jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor gorngv, dongh zuiz gunv jienv baamh mienh nyei ziangh hoc jiex daaih Ging-Sou gorngv mbuo hoqc hiuv taux Lomaa Sou da'3 zaang maiv maaih yietc dauh haih zoux duqv horpc. Mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, dongh zuiz gunv jienv mbuo Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv maaih yietc dauh haih zoux duqv horpc. Yietc dauh yaac maaih mbuo hnangv naaiv nzuih nyei waac yaac gorngv waac-doqc hnangv naang-doqc, maaih im haic nyei waac. Naaiv bun cing bun zuiz gunv, longc zoux waaic nyei sic. Daaux nzuonx mbuo fungx mbuo nyei nzuih bun Tin-Hungh longc. Jiex daaih loz-maengc mbuo longc im haic nyei waac gorngv hoic mienh, doqc mienh, daix mienh. Mv baac ih zanc mbuo longc mbuo nyei nzuih ceng Tin-Hungh, gorngv longx nyei waac, nzie mienh nyei hnyouv, orn mienh nyei lingh wuonh, gorngv kuv muangx nyei waac, gorngv kuv fienx nyei waac, bun mienh haiz liuz haih ceix ninh mbuo lingh wuonh, haiz liuz haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, haiz liuz haih tengx duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se mbuo fungx mbuo nyei sin bun zoux longx nyei sic. Mbuo fungx mbuo nyei nzuih bun Tin-Hungh weic zoux longx nyei jauv. Im nyei waac, gorngv doqc nyei waac, mueic jieqv nyei waac, nyungc-nyungc waac naaiv mbuo guangc nqoi. Naaiv se bun cing mbuo za'gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en. Yie jangx zuqc mienh lunx mienh yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, yie hnamv daaih haaix norm guoqv yaac maaih nyei orqc. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh lunx mienh, ninh mbuo a'hneiv haic bun ninh mbuo nyei sin hnangv nor. Mbuo buatc mv gaengh sienx nyei mienh, mv gaengh sienx maiv gunv Janx fai mienh orqc, buatc ninh mbuo mingh hnangv nor zorqv sim dingh baqv ninh mbuo nyei buoz, baqv ninh mbuo nyei diqc daanz, baqv benx fangx nyungc, fangx nda'maauh, fangx haaix nyungc yietc sueih ninh mbuo oix. Cingv mienh tengx baqv baqv baqv, nongc sim baqv, liuz nongc ndo wuov ndie hietv daaih jieqv nyei fai maaih benx fangx cuotv daaih, zoux waaic nzengc ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo nyei sin longc zoux waaic nyei jauv. Hnangv nor, maiv gunv ninh mbuo ganh nyei sin, mv baac ei ninh mbuo nyei nza'hmien nor ninh mbuo buatc nzueic, ninh mbuo buatc oix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx mienh lunx mienh, dongh maiv gaengh dorng jaa, Mbuo sienx liuz Yesu nyei Giduc mienh muoz, mbuo oix zuqc fungx mbuo nyei sin bun Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv, maiv dungx zorqv ganh nyei sin bun mienh zoux waaic, fai longc ganh nyei sin zoux maiv benx nyei jauv, zoux pli pa'laaix, hopv diuv, buov in, buov ndie, ceux, mborqv jaax, nimc ga'naaiv. O, naaiv deix yietc zungv se longc sin zoux waaic nyei jauv. Mbuo cingx daaih buatc fienx hnoi-hnoi nyei fienx yiem TV fai yiem haaix cuotv bun mbuo duqv hiuv gorngv baamh mienh longc sin zoux waaic nyei jauv camv haic, zoux orqv haic nyei jauv, hoic ganh nyei sin, mv daan hoic ganh nyei sin yaac mingh hoic ganh dauh nyei sin. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc haaix nor maiv bun sin longc zoux waaic nyei jauv. Weic zuqc mbuo nyei sin naaiv oix zuqc bun Singx Lingh gunv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz mi'aqv, mbuo nyei lingh wuonh maaih Singx Lingh yiem jienv nyei, mbuo nyei sin oix zuqc bun Singx Lingh gunv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin naaiv se benx Tin-Hungh nyei. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, fungx mbuo nyei sin bun Tin-Hungh, zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun ninh longc zoux horpc nyei jauv. Mbuo nyei sin longc zoux horpc nyei jauv. Haaix nyungc se zoux horpc nyei jauv? O hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei. Haaix nyungc longx ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo, zoux horpc nyei jauv dongh Tin-Hungh hatc mbuo zoux nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh zoux horpc nyei jauv: hnamv mienh, korv-lienh mienh, tengx mienh, nzie mienh, dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, orn mienh nyei hnyouv, longc mbuo nyei sin, longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei buoz-zaux ziangh hoc ziangh maengc naaiv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong, maaih buonc tengx jienv laanh ceix laanh. Naaiv deix jauv se zoux horpc nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux duqv weic zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv mbuo dingc hnyouv oix longc mbuo nyei maengc sin weic zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz setv mueiz daaih yiem 14 wuov yiemc Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx longc jienv haic bun meih, maaih eix leiz bun taux meih caux yie. Ninh nyei domh eix leiz yiem naaiv se hnangv haaix nor? Longc jienv haic se mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo mv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh nyei ziangh maengc, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac mv zeiz bun Saadaan fai bun zuiz gunv mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc loz-hnoi yiem Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc taux Mose nyei ziangh hoc taux Yesu cuotv seix daaih nyei ziangh hoc naaiv, lungh ndiev mienh caux ih jaax hnoi mv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mienh, loz-maengc nyei se mbuo bun Saadaan, bun zuiz gunv yietc zoux ziouv dorh mbuo nyei ziangh maengc. Zuiz dorh mbuo nyei ziangh maengc, zuiz zoux ziouv nyei ziangh hoc dorh mbuo zoux pa'li-paaix, zoux waaic dorngc leiz nyei jauv, zoux ziex nyungc dongh maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, liuz zitc zuiz Tin-Hungh, zitc zuiz zuangx mienh, zitc zuiz ganh nyei sin, zitc zuiz ganh nyei ziangh maengc. Naaiv se zuiz zoux ziouv gunv mbuo nyei ziangh hoc wuov. Mv baac ih hnoi Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic naaiv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, ih hnoi mbuo oix zuqc hnangv haaix nor fungx ganh bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev, mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mv zeiz yiem zuiz ga'ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo mangc naaiv norm fangx, leiz-latc caux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux leiz-latc, leiz-latc bun mbuo hiuv duqv mbuo maaih zuiz. Liuz zuiz naaic nongc leiz-latc ndau wuov dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv haaix nor dingc, hnangv haaix nor longx? Se hnangv naaiv, yie gorngv nyungc zeiv hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv se hnangv naaiv. Se gorngv maaih leiz-latc fiev jienv gorngv, gorngv maiv dungx daix mienh. Mv baac se gorngv haaix hnoi mbuo daix mienh, dorngc leiz-latc liuz, hnangv haaix nor mbuo ziouc maaih zuiz. Weic naaiv dongh mbuo zoux dorngc nyei dorngx naaic benx zuiz mi'aqv. Naaiv norm zuiz naaic oix dingc mbuo nyei zuiz ei jienv leiz-latc, longc leiz-latc dingc mbuo nyei zuiz, gorngv mbuo se daix mienh, mbuo se benx zuiz-mienh. Weic naaiv maiv haih cing-nzengc. Ei leiz-latc gorngv se gorngv daix mienh oix zuqc daic, daix mienh oix zuqc dingc zuiz, zuqc bieqc loh fai zuqc daic. Weic naaiv cingx daaih hnangv nor maaih ziex dorh mienh oix zuqc bieqc loh weic zuqc ninh mbuo dorngc leiz-latc. Zuiz yaac fih hnangv nyei longc leiz-latc dingc mbuo mienh nyei zuiz. Weic naaiv leiz-latc se benx dingc mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, zuiz ei leiz-latc dingc mbuo baamh mienh lungh ndiev mienh dauh dauh maiv haih yietc dauh haih zoux duqv horpc ei leiz-latc. Hleix-latc fiev jienv gorngv oix zuqc hnangv haaix zoux cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou yaac fiev mbuox mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaic. Weic naaiv mbuo baamh mienh maaih zuiz gunv jienv nor, mv maaih yietc dauh ei leiz-latc haih benx kuv mienh. Maiv maaih yietc dauh haih zoux kuv sic weic haih benx kuv mienh, haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv fai duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo maiv maaih haih zoux duqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en, mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Tin-Hungh caux zuiz maiv fih hnangv. Tin-Hungh nyei en se gauh hlo, gauh hlang, gauh maaih hatc maaz bun taux meih caux yie. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en ga'ndiev naaiv bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, bun mbuo za'gengh haih duqv bungx nqoi, haih biaux duqv ndutv ganh nyei zuiz, bun mbuo maaih lamh hnamv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc se dongh naaiv. Weic naaiv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo nyei sin dongh oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei sin. Weic naaiv Singx Lingh oix dorh mbuo nyei sin dongh maaih hanc nyei jauv mingh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mingh gan fai yangh Tin-Hungh wuov bung jauv, liuz maaih hnyouv oix guangc, maiv oix zoux waaic nyei wuov bung jauv, mv oix zoux zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh naaiv aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun taux mbuo. Lomaa Sou nuqv jienv gorngv bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, maiv haih tengx ganh. Liuz Lomaa Sou da'5 da'6 yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih za'eix dongh Tin-Hungh nyei en naaiv haih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih oix zoux haaix dauh nyei nouv? Meih oix bun haaix dauh zoux Ziouv gunv meih nyei ziangh maengc? Meih oix yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev, fai meih oix yiem leiz-latc ga'ndiev? Yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev se maaih lamh hnamv, se haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mv baac se gorngv mbuo bun zuiz zoux Ziouv gunv mbuo nor, yie hnamv daaih mbuo maiv haih yietc liuz, maiv njien-youh, maiv orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie mbuo buatc fih hnangv yaac zien haic nyei. Se gorngv mbuo bun baamh gen fai ndau wuov zuiz gunv mbuo nyei maengc nor, yie hnamv daaih mbuo maiv haih njien-youh orn-lorqc. Taux mbuo jiex seix nyei ziangh hoc mbuo maiv lamh hnamv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh oix mbuo Iu-Mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix bun mbuo Iu-Mienh fungx mbuo ganh nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Jiex daaih mbuo bun mienv zoux ziouv gunv mbuo daaih camv hnyangx. Jiex daaih mbuo bun zuiz gunv mbuo ziex hnyangx. Mangc gaax mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, maiv njien-youh, maiv orn-lorqc, zanc-zanc gamh nziex jienv yiem, oix zuqc sipv wuov, oix zuqc sipv naaiv, yaac maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, zanc-zanc gamh nziex jienv daic. Daic liuz nyei ziangh hoc yaac gamh nziex, yaac mv hiuv duqv lingh wuonh oix mingh haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc, yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz gauh longx nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ging-Sou nyei waac ih hnoi, Tin-Hungh nyei waac daaih taux meih caux yie nyei ziangh maengc gorngv, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc maiv bun zuiz gunv mbuo nyei sin, yaac mv zuqc bun mbuo nyei sin zoux waaic nyei sic, longc zoux waaic nyei sic. Daaux nzuonx fungx bun Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv, liuz bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc. Maaih nyei fai ih hnoi haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix fungx ganh nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv, oix fungx ganh nyei ndau wuov sin, ganh nyei ndau wuov nyei ziangh maengc weic zoux Ziouv nyei gong, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih yiem hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh, liepc dingc hnyouv gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie se muangx liuz Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie tov nyiemc zuiz bun Ziouv, tov guangc nqoi yie nyei zuiz. Yie goiv hnyouv nzuonx lorz meih, a'hneiv aengx fungx maengc bun Tin-Hungh, a'hneiv aengx nzuonx daaih bun Ziouv longc yiem nyei ziangh maengc. Yie oix daux gaux weic meih oc. Hnangv naaic meih gipv m'zing daux gaux. Yie ganh oix daux gaux weic meih, oix daux gaux weic mbuo Iu-Mienh, dongh hiuv duqv gorngv Yesu zoux Ziouv, dongh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh muoz, bun mbuo zuangx Iu-Mienh haih jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo nyei sin zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei sic taaih Tin-Hungh, bun Ziouv gunv mbuo Iu-Mienh. nyei hnyouv, Iu-Mienh nyei ziangh maengc bun Ziouv zoux Ziouv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, bun yie mbuo duqv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yaac maaih lamh bangc. Ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, meih mbuox yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo oix zuqc fungx ndau wuov ganh nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, maiv bun zuiz gunv yie mbuo nyei sin, maiv bun sin zoux haaix nyungc nyei waaic sic. Daaux nzuonx oix fungx horc yie mbuo nyei sin bun Tin-Hungh longc zoux longx nyei sic, zoux kuv sic. Ziouv aac, tov longc yie mbuo nyei nzuih weic ceng meih, weic orn mienh nyei hnyouv, ceix mienh nyei ziangh maengc. Tov longc yie mbuo nyei ziangh maengc, longc yie mbuo nyei buoz, longc yie mbuo nyei zaux, longc yie mbuo nyei m'zing weic taaih meih, ceng meih, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Longc yie mbuo nyei sin, longc yie mbuo nyei ziangh maengc weic zoux kuv sic ei Ging-Sou njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv. Tov fungx ganh nyei maengc bun meih zoux Ziouv, zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei ziangh maengc, gunv yie mbuo nyei lingh wuonh, gunv yie mbuo nyei hnyouv, gunv yie mbuo nyei hmuangv doic, gunv yie mbuo nyei ndau wuov laangz zaangc mienh, jiu-baang doic, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih fungx horc maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo tov fungx ganh nyei maengc bun Ziouv. Tov meih korv-lienh yaac longc yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov meih aengx bieqc daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Se gorngv haaix dauh oix jiu tong, haih tong fienx daaih caux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih jiu tong duqv orqc. Mv baac se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv mingh baeqc camv faaux nor, tov mbuo longc ziangh hoc ganh aengx nzuonx mingh koi Ging-Sou doqc orqc. Liuz nor, sienx gorngv se gorngv mbuo doqc nyei ziangh hoc, tov Singx Lingh orqc, Singx Lingh oix tengx porv mengh aengx bun mbuo bieqc hnyouv aengx camv jienv faaux oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei yiem oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh njiec daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh doqc, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zorqv maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengv nqoi hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu ziouc duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.